coob leej ntau tus uas ntsib teeb meem los ntawm cov kab mob sib kis kev nkauj nraug, muaj qee leej hu tuaj nrog yus tham mas quaj thiab tu siab kawg nkaus li. Ib txhia hais tias siv ntau hom tshuaj lawm tab sis tsis zoo li, lawv tag txoj kev cia siab tsis pom qab yuav ua neeg nyob li lawm. Tab sis tom qab los siv kuv cov tshuaj ntawm no, feem coob lawv kuj zoo thiab kuj dim ntawm txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv ua rau lawv tig los kaj siab. Thaum pom lawv muaj kev zoo siab lawm kuj yog qhov pab rau kuv zoo siab thiab. Hnub no yog kuv tab tom tuaj xa ib pob tshuaj zoo kab mob sib kis rau ib tug tij laug nyob rau sab xeev Xais Xoom Npum. Thov kom nws tsuas zoo thiab tsuas muaj txoj kev kaj siab, muaj dag muaj zog mus ua noj ua haus los yog mus ua nws lub hauj lwm. Ua tsaug ntau.